Nuam ziahziah ing mate guai. Worship makaite, worship backup te, music te khempeuh i Topa Pasian in thakin thupha hong piaksak hen aw. Kei ding ahih nak leh ip khai zi pai cih lai lo mate, khai langlang nei den kei maw. A kimu thei pahpah ding cihna dan khat hi leh kilawm e. Naupang vai nong ci phial uh zong kei nopsakna ci zaw ding hiam, ahih kei leh a kitel thei ding a mate gen theihna khat ci ni na. Hun hong pia numei makaite tungah a masa in ah lungdam ing ei. Tua ciang nuntakna hu hong kawm lai Topa tungah lungdam pulak hang. Ci panpah nin la. A masa in ah Lai Siangtho mun mate, Lai Siangtho puate in i lem nop leh, ka gengen leh kei deih mahmah Lai Siangtho mun hi in ah, zong za mun peuhmah nin zong i zakzak i simsimna hi in ah, Johan masa a lian 5, a sung simsuk le hang ut ing ei. Lai Siangtho. Johan masa a lian 5, a neu 3 panin ah 5 dong simkhawm le hang ut ing. Lai Siangtho bu na puak khak uh leh tua tak simkhawm ni ci. Johan masa a lian 5, a neu 3 panin ah 5, 3, 4, 5 maw. Tua simsuk ni ci. Zawn ing ei. Johan masa a lian 5, a neu 3, 4, 5 maw. A nunung penpen thumna. Nunung penpen thumna ci ni maw. Ina sim ni maw leh thumna ah, Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding uh hi. Amen. Lungdam ei. Leitung zawhna hi ngiat ei mate. Leitung i zawh nadingin ah hih Lai Siangtho kammal in kei mahmah nuntakna zong haksatna tampi sung panin ah hong suahtaksakna kammal ahih manin ah tha ngah phadiak ing cih maw. Tua tomin gen pak nuam ing ei. Late nambat 74, tang 17na. Late nambat 74, tang 17na. Mun khat sim pak lai ni maw. I simkhawm diam? Leitung gamgi khempeuhte le phalbi hun le khuakhal hunte na bawl khin hi, ci-in ah tu laitak khuadam lai, khuadam lai ahih manin ah hih Pasian bawlsa phalbi le khuakhal hun tawh kisai lian ahi sam lo hang hih Lai Siangtho kammal in ah phalbi hunte, khuakhal hunte, Pasian kammal siangtho sungah a om mah bangin leitungah zong tuni dong Pasian in ah ama bawlsa khuahunte hong ngahsak ahihna i phawk dingin ah a kihawmsawn nuam hi hang. Tuni pen themcik khat a tuam ding mah ci-in ah i lungsim sung khat bekin i gengen sang i tate tawh, ahih kei leh i lawm i gualte tawh, hih dan a dingkhawm dingin ah, presentation lian ahi lian loh hangin ah, thu khat peuhpeuh i gen tak ciangin ah a lungsim, kei bang tun ken a gen ka hi hang, thugen lo hih hun tak ciangin ah a kigen khop tak ciang tha zong kingah zaw thei. Thugen siamte in ahih leh gen ziahziah, lawp ziahziah in ah, siapa na nidang a gen ngei dan mah a, a lawp mah a bang thugen siam mahmah khat in hong gen leh pen amen, halleluiah kici dingin ah, mate khut kilam dingin kidiang kei ding. Ahi hangin ah kei thugen pen pawlkhat adingin ihmut suak thei. Ahi hang ei gennopna pen ei tumtak ah a lawp mahmah a gen cih dan khawng mate. Tua dan mihing pen i kibat lohna, tua ahih manin ah ka gennopte pen Pasian thu mah hi-in ah, Lai Siangtho kammal tungtawn mah hi-in ah, tuate in ah i muh theih nading ci ni mate. Bang a, a lai-a a gen hi loin, a thu a gen hi loin ah, a lim tawh lak ding cih ka lungsim sung om ahih manin ah, senior class sungah maw, nungak teng kihel thei kua teng om tam maw? Nunnuam teuh na hong pai hia? Cingnunu, Kimkim, Cingpi, Victoria hong pai na? Pai lo maw? Ok, no teng thum pai photphot vo le. Tua khit ciang siamahte gel zong ci lo dia, siamahte om lai na. Siamah Cingno le siamah Kimneu lo om lai a, siamahte. Inn tungah man nai lo dan hinte maw. Siamah Cingno le siamah Kimneu zong sam lai ni ei. Nga maw. Hehpihna tawh siamah Cingno le siamah Kimneu zong kinial pian maw. Bingphut ci dan hi ei, sorry mahmah ei. Senior te ka vak, ka kivaikhak mawk hi. Siamahte gel mai ngah manang sam ziau. Thugen lo ding kisa pen ek lei khong kitawisak phot dan hi. Ok. A masa in ah, singteh hing maw. Siamah Kimneu tawi pen hi le kilawm ngei le. Singteh, singkung hing ci ni ei. Siamah Kimneu kal nih khong a mai nong nehsak thei dia. Hih pen, gentehna dinga kong puak hi in ah a zung tawh a kizom ka deih man maw hi. A khiatna in ah nuntakna singkung tawh i kizopna ci a gen nuam hi in ah, hih singkung pen, hih sing pen, hih paak pen a zung om in ah eng sitset in ah a kung zong eng. Tua mah bangin ah a kimu thei lo, a nuai-ah a zung in ah, zung kha mate, a zung kip ahih manin ah, a zung hoih ahih manin ah a kungte, a tehte eng sitset hi cih pen a masa pen in ah tua gen nuam masa hi hang. Tua khit ciangin ah, a tom khet themkhat ah ka behlap nop ah, ko inn ah hong hawh ngeite in inn nunga sapit kung mu kha ding hi hang. En le hang tu laitak pen keu cihtak keu ahi ve maw. Siamah Cingno i tawi dan bang hi leh ahi dan keu singsiang ahi ve. A teh khat zong om lo. Keu cihtak keu. Ahi hangin ah tua sapit kung pen en le hang a keu hi napi in a zung thuk mahmah in ah tuma kum 50 val lai-a singkung, mate, tuma kum 50 val lai-a sapit kung hi in ah tua en le hang i muhna a keu ahi ve. Limci lo ahi ve. Ahi hang amah zung thukna kha i ca si thei lo. Thei siam a. Tua a gen nuam hi ngei. Tua khit ciang. A nihna, paak hing, Cingpi kal nih khong suan tohsak ko maw. Hih pen, paak pen a hing ahi ve mate, i biakinn puate, i muhte mah hi. In ah hih pen a hing hi in ah, i lawh tak ciang hih paak pen, i lawh ma a zung tawh, a kung tawh om lai-a, a hing sitset a nungta. Ahi hangin ah, tun lo khin in ah, tui tawh koih i hih tak cianga, hih pen, ni khat maw, ni nih maw, ahih kei leh a si hakte leh ni nga maw kikoih thei ding. Tua pen a zung tawh kitat khin. Ahi zonga, thu upna tawh gen ding hi lehang, i kiang i pamate, biakinn ah i kikhop tak ciang, i lawm i gualte lawp, ahih kei leh upate, khangnote, worship makaite, a lawpna uh pen ei kisa kha. Theisiam dia. Ei kisa kha, tua i dinmun tawh kibang hi ci a gen nuam hing maw. Ahi pen nungta ahi ve, a nungta mah ahi ve. Ahi hangin ah bang amah bang tawh kizom lo. A zung tawh kizom nawn lo. A zung pen bang ahi a, Jesu. Jesu tawh kizom lo ahih tak ciangin a zung tawh kitat khin. Mate, i telsiam tam maw ka gen nopna dan. In ah tua pen paak hi mah ahi ve. A nungta mah pan a kilo khia ahi ve. Ahi hang mite upna pen, ei upna sa kha. Mite upna pen en bang ahi a, va judge maw, thu va khen nuam. Ahi zong, tua pen ei pen hih paak dan, mate i hih khak loh ding, ci a gen nuam hi hang ci maw. Hoih mahmah, ahi zongin ah, amah pen, tui tawh koih kei lehang si ziau ding. Tua ciangin ah, hih en pak leuleu ni, hih pen, paak mah ahi ve, paak nungkal a a kisuante, a kisuangte ahi ve, dena siamahnu kiangah ka na nget hi in ah. Hih pen en lehang, paakte yuathlah pen mah ahi ve. Ahi zongin ah, vul ta, bang hang vul ahi a, a kilawh zawh sawt. I upna zong tua mah bangin ah, upna ah i thanem tak ciang kivul. Mate, kithanem, paih phat, tun paih loh a phamawh hi tai ve hih pen. Ahi zongin ah tua i a bang ei a zung tawh i kizop loh man a, a vul bek i hi ve hang maw. Tua mah bangin ah i upna pen hih a zung tawh i kizop nawn loh a vul pen zong Pasian deihna khat om hi ding hi ci-in ah den ciang a zom khat gen lai ni maw. Tua pen a thumna ci ni. Tua khit ciangin ah singteh keu, singteh keu pen Cingnu a sin nong honsak dia, ong laksak, ong lahsak ko maw. Bawk kha ding ahi themcik khat. Singteh keu ci ni maw. Mute khang mate, singteh keu. Singtehte pen i muh tak ciangin ah, en bang pen laina bung sunga koih in ah, lamgei a kikoih in paih dinga kikoih mate. Amau ong lau in ah, tua pen en i theih loh hang amau ek lei a na bawlbawl uh. En bel i nin teng ci-in ah lamgei a va koih viuveu. Ip bang lei zawzen in ah koihsak litlet. Ahi hang tua pen kumpite in ah banga na bawl uh hiam, sipuai tamaten banga na bawl uh hiam cih leh ek lei a na bawl kik mate. Kum khat bang hua singkung, hua singteh keu pen i hia ci koih cip ciang, kum khat bang i koih cip ciang, lemto le hang, a nuai lam pen tangtel khawng, mate, ek lei na piang ta maw, na nip in ah, a sudat na kawt in ah, hoih mahmah in tuate pen kingah tai maw, Cingnu. Ok, tua singteh keu i manphatna pen, en pak le hang a keu ai ve. A keu hi na hi zongin ah, hih tawh bang gen nuam ka hiam cih leh, singtehte pen a pulh hun Pasian bawl hi a, Pasian siam hi a, i nuntakna tawh en ding hi le hang. I nuntakna sungah, hih tengah hong ding, siamahte hi zongin, senior nungakte hi zongin, kei ka hi zongin, thanemna a nei lo khat bek ki-om lo hi. Hih tengah tu khempeuh zong, i vekpi a thanemna a nei hi hang. Tua pen, hua singteh tawh en ding hi le hang. I nuntakna sungah, i keuna penpen mun mah, Pasian in nang pen hih ding hi teh ciang deihna phalna tawh hong kiasak. I telsiam tam maw, hong kiasak phot. I puaklah penpen, i phulhak i sak penpen mah tawh hong kiasak phot. Tua tak ciangin ah, lei a tun tak ciangin ah tua singteh keu pen i muhna nin hi lel ahi ve. Ahi hang a kha in, a kum in hong hih tak ciang, ek lei piang, siamah Cingno nong honsak dia. Hiah, ek lei limci mahmah hong piang hih pen, singteh pana a piang ek lei a bawlte uh hi in ah, hua singteh keu panin ah hih ek lei piang. Hih ek lei in ah bang lak nopna, ka gen nopna hiam cih leh, i nuntakna sungah, lungdam ei. I nuntakna sungah, i kiatna mun mah, i thanem penpenna mun mah, mite i hong kawk penpenna mun mah pen, Pasian in nang hong zat nopna hi cih a thakin tha hong pia nuam ing. In ah mi i lungsim ah i ngaihsut tak ciang, kei tua tawh min tuang ci, tua ci lel ing e, kici kha thei. Ahi hang Pasian deihna bang hiam cih leh, nang, kei, hih i haksatna penpen mun mah pan i kiat tak ciangin ah muat phot in. Jesu, mate, Jesu zong eite mawhna tang dingin si in ah ni thum khit ciang thokik. Ei zong tua mah bangin ah i kiatna pen mah, na i sakna penpen mah in tua pen mah in ah na nuntakna sungah mite a dingin ah nang hangin, nang kammal hangin, nang nuntakna hangin mite a phong lo kik. Nang thanemna mun mah panin ah mite tha a pia mi hi kik ding hi teh ci-in ah tua hi, ek lei i a sepkhiatna ci ni maw. Tua gen nuam hing cih pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah Kimkim i tawi pen maw. Kimkim a mai nong nehsak dia themkhat. Hih pen en le hang singteh mah ahi ve. Siamah Kimneu a tawh singteh kibang mate gal pan. A kibang sitsetna Siamah Kimneu a mai nong nehsak leuleu dia themkhat. A kibangna le a singteh dan limlim a kibangna thun. Kibang lo. A hing ahi a, a hing lo ahi a. Siamah Kimkim tawi pen. A hing mah maw. Ok. Tua hi ve ka gen noppi pen. Tua hi ei maw. I mihingten i kimuhna ah, nang kei nong muhna, ken nang kong muhna ah, mate, ei mihingte kimuhna kibang hi ve. Kei thu um zaw ing, nang thu um zaw teh i kicih thei ding om vet lo. No a gal pan hong en to. a kibang ci ve maw, hih pen kibang a teh hing tuak, a hing tuak sa hi ve. A yang hih pen bang ei a? Kibang lo. A tuh. Hih pen a sit. A tuh le a sit. I sang siam hia? I upna hih tawh kibang hi a ci nuam hi ngei. Maw, mite i muhna tawh thu kikhen lo hi ei maw. I zung bekin thu hong khen hi a ci nuam hi ngei. Thei siam hia? Inah kei nuntakna zong hih singkungte nang thak suahsak hi maw. Mite genna tungtawn hi loin eimau mahmah in i tuah ciang, eimau mah i kitapzan ciang, tua in hong nungtasak hi zaw hi. Mite muhna, mite nong muh ziauna, kei bang tu laitak gen le sianu kai ve. Bangbang in nong mu a, a piangthak lo in nong mu a, piangthak in nong mu a, van kah liang dek ding in a lam in nong mu phial uh zong, kei no muhna tawh kei ding lo. Aina, kei upna bang, kei bang tawh kizom, a zung ahi, i kizop ding thupi e. Aina, tua bek hi ve aw i zon ding. Mi mawhna khong i kawkkawk ding hi lo. Mate, tua gen nuam hi ngei. Nang le kei i upna, ei le i kisit ding, mi i kawkkawk ding hi lo inah, i nuntakna hi, ahi, a tuh pen a sit dan lian ahi ve en le hang. Suang tawh kikoih sitset, hoih mahmah ahi ve, gal le a sit hi ziau. Ahi hang, i tawi taktak ciang a tuh. Mate, a tuh pen hoih mah ahi ve. Ahi hang, hih a tuh pen sawt le hong sia ding, a mel hong sia ding, i paih kul ninbung den nading. Mate, ninbung i denna lo bangmah kizang thei lo ding ve, recycle la kingah lo lai. I paih ding hi ziau. Ahi hang, mate, ahi hang, hua pen a kipai ahi ve, mihing nuntakna tawh gen leuleu le. Ei pen Pasian thu a um dan khat, i veh gal pana mi muhna a um dan khat, a hing dan khat cih dan mah, a um dan khat. Ahi hanga ei na nungta lo i hih ciang, i sih cianga hell i tun loh a phamawh. Tua gen nuam hiang maw. Tua ciangin ah hih a hing a sit pen in ah, ei Jesu tawh na kizom in ah zung na kip gige ahih manin, kuakua in hong ci zong, zung hong kikapkap zong, bang awlmawh kul ei a. Jesu nei gige in ah, mate, mite gensuk gentohna tawh puk kha het lo in ah, Jesu tawh a kizom gige, i zung taktak ahi mate, dena ka gen sapit kung mah bang, mite in a puam uh hong keu hong sa uh, bang phamawh. Mi muhna tawh nang leitungah thu hong kikhen ding hi lo. Pasian hong muhna bek tawh thu a kikhen ding i hihna i phawk ding, tua tha hong pia nuam ing. Hih in ah, i sih tak ciangin ah, a zung tawh kizom ahih manin vantungah Pa Pasian tawh a mangkhawm ding ahihna hong lahna hi. Mate, in ah, tha ngah mahmah ing ken zong. Ka gen kawmkawm ken zong tha ngah mahmah ing. Tua khit ciangin ah, tua sung mah panin ah, hih plastic pak pen dena, a tuh pen en kik pak le hang. Jesu i neih loh manin ah hell a tung ding hi napi hangin, ki-en ahi ve, ki-en thei hi ciat leng, ki-en, kimu, kibang, tui va pia o, hong hing tuan lo ding ahi ve. Mate, a hin theih nang lampi om lo, bang hang? A zung ahi Jesu tawh na kizom lo limlim. A zung ahi Jesu sungah upna na nei lo. Topa Jesu gumpa honpa na na sang lo limlim ahih manin ah, tua in ah, a mangthang, a beimang, a keumang suak hi. Hih sungah ka gen nop phadiak in ah, i tate, nupi, numeite hun ahih manin ah, i nuntakna sungah ei, kei a kipan nute pate tengah om nu le pate in ah i ngaihsut mahmah ding le i phawk thak ding ci ding hi hiam? Ahih kei leh na theihtheih sa uh ahih leh zong a thak in ah, thaksuahna ci ni inla. I tate in ah ei nuntakna nget tak ciang a zung ahi Jesu tawh a kizom takpi ahi hiam ka nu ka pa? Tua khit tak ciangin ah, den ciang zong khat gen lai ni in ah, gualzawhna sungah bangzah ta na thupi hiam cih leh, hih lim le mel, a hing na hihna, na hih lohna pen, a gei-a om teng, tun ko hih tenga om tengin, hih a sit ahih lam thei kai ve vua. Hih ek lei ahih lam thei kai ve vua. Hih pen singkeu ahih lam, hih bel a tuh maw. A sit mupak lo kaih ciang. Hih pen a tuh hin ahi zongin, hih pen a sit danin na muhsak kon la, singhiang a keu ahi ve. Singhiang keu. Tua khit ciangin ah, hih zong a keu ahi ve. Ahi na, hih zong a keu. Hih pen a hing hi napi in ah, tui tawh a kidiah mana hing lai. A sih hun nai lo ahih mana, tui om lai ahih mana hing lai. Hih ciangin ah, singkung tung panin ah kia in ah, lei ah muat nai lo mate. eklei piang nai lo, mite i paih lel, mite nawl khin dinmun a om laitak hun hi. I nuntakna sungah mite nong nawl khin hi i cih laitak mah inah i upna pen kei a man lo ka hiam, kei a thanem ka hiam, mate, kei bangmah a man lo mi ka hiam, kei pen mite i thusim loh mi, kei bangmah ahi lo mi ka hiam, ci-in ah kingaihsun kha thei ding hi hang. Ahi zongin tua lim a gen nuam hi lo zaw inah, amah pen hua lei singteh a keu pen eklei in hong piangin mi tampi takte a ding noptuamna pian, singkung tampi takte i a gahkhiatna, singkung tampi takte i eklei a khanna, a cidamna, pak bang ahileh a pakkhiatna, mihing i hileh, mihing bang hileh, hua i haksatna teng mah pen mite a dingin ah a hawmsawn. Mate, mite a dingin tui a buak, mite a dingin a khankhiat nadingin na haksatna penpen mah, na khitui tampipi a luanna pen mah in mi tampi takte a dingin noptuamna a pia. Mite i thangah theihna, mite i damna, nang natna hangin damna ngah i cihcih hih eklei hi cih a lim tawh ka lah nop man hi inah a thu tawh nong matkhopsak ding un ah Jesu min tawh hong thum ing. Tua pen a masa ci-in lungdam mahmah, na vekpi un hong paisak kik vo leh, na vekpi un lungdam ei. Tuni zong special inah nungakte kiangah zin pen teng lo ding ka cih manin, ni kong teng un ka cih man va laih kik ngiat uh in lungdam mahmah ing. Ko tuni Khau Phan Sin maw, Khau Phan Sin inah, amau hong pai tangtang inah, inn ah hun na mawk bei uh sang, Sani ni inah Khau Phan a sin nuam khawng na om vua leh, kei zong ka dam nak a leh kei hih theihna i sit lo a siam zaw om a, a kipiakhia nuam na om uh leh zong lungdam ei maw, vekpi tungah lungdam ei. Tua a kipiakhia nuam khawng, a khutsiam a om khawngten hong pai un, i tate nih le thum, nidang ciang a neu zaw deuhte zong hong pai lai kha ding hi. Nai 5 panin ah nai 7, 7 le lang cih bangin ah khutsiamna sinpih inah Sunday school min tawh zong hi lo, ahi teng, a uk teng pai khawm hi lel inah, an ne sa nong pai un kici inah, tuni bang an ne sa hong pai uh, a om bangbang tua bangin ah a sem khawm, a kalsuan khawm hi hang, hi ung cih tua zong hong pulak nuam ing ei. Tua bel lungdamna ka behlap ci ni. A nihna ka gen nop pakhat inah kisai, a thupi mahmah ci-in kisai lo hi lo inah, zing ciang pen Palm Sunday ahih mah bangin ah Palm Sunday tawh kisai themcik khat gen kihawmsawn nuam hang. Zekhariah a lian 9 a neu 9na sungah en pak le hang. Zekhariah a lian 9 a neu 9na sungah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi, ci-in ah Lai Siangtho kammal in gen hi. Tua mah bangin zing ciangin ah i ta i naute hong lut nuainuai dingin mate, Hosanna, Hosanna, sang pen na om Pasian minthang ta hen, ci-in ah hong awng ziahziah ding uh a. Tua pen khat veivei ciang ngeina i hih den hi, i ngeina khat hi, Khristiante hih ding hi, ci-in ah i lungsim sungah om kha thei hi. Ahi zongin ah i deihsakna in ah bang hiam cih leh, i tate i naute in bang hangin ah hih Hosanna ci-in ah min kiphat a, bang hangin ah hih bangin nisuh hiangte kitawi-in Pasian min kiphat hiam ci-in ah, zing ciangin ah zong Sunday School buppite, Siamah Kim Neu in ah hong hawmsawn ding hi cih zong nu le pa le ei tengah kikhawmte tungah hong gen nuam lai ing. In ah siamahte in ah ni thupi teng, siate in ah ni thupite ciangin ah i ta i naute in bang hangin ah en hih Palm Sunday pahtawina, Pasian pahtawina a tuamin nei phadeuh i hiam? Bang hangin ah naupangte in nuamsa phadeuh i hiam? Mate, thawhkikte, Jesu eite mawhna tang dingin ah singkhuam tungah si-in hong thawhkik ni bang hangin ah kipai phadiak a, kilawp phadiak hiam? Ci-a kipan a thute a theih semsem nading uh ci-in ah tuate kigen toto in ah, kum sim in ah zong tuate i zakzaksa hi hangin ah, pawlkhat khat i ta i naute hi zong, ei nu le pate mahmah ahi zongin ah i thaksuahna hong om kiaukiau thei hi. Kammal khat le nih tung panin ah, aw, hi mah ta a mate, tuni kei a dingin ah tua kigen pen hi mah ta a, aw, ka tate Lai Siangtho simin kei a ding na hi zaw ta a, ka tate simsim pen tate a ding na hi lo-in kei a ding na hi zaw ta a, i ci a i ngaihsut hun tampi tak om hi cih zong hih Lai Siangtho ka simkhak tak ciangin ah hong suak hi cih hong gen nuam ing, hong pulak nuam ing. Hih Lai Siangtho mun sungah Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lut mah bangin ah i lungtang sungah Jesu hong lut nuam hi. Hong lut theih nadingin ah i kihon kul mate. Kihong lo, kikhak bikbek manah kihihsakna, kiletsakna, kiphatsakna, tuate in ah hong nan zel tak ciangin ah Jesu i gualzawhna i sungah hong lut thei lo. Tua ahih manin ah i lungtang kihong in ah gualzawhna tawh a cih mah bangin Jesu gualzawhna tawh hong lut theih nading i lungtang mahmah i nemsak masak phot kul. A khauh mahmah lungtang pen a nem mateng in ah kuamah in i nu i pa in zong bangmah hong cih thei lo. Jesu hong lut nuamin kong kiuhkiuh hang zong i lungsim nem lua ahih manin hong lut thei lo hi cih zong i phawk dingin ah i mun a gen nuam hang. Kiniamkhiatna tawh hong pai mah bangin, kiniamkhiatna tawh hong pai mah bangin ci-in ah Jesu i neihna ah lungsim ngaihsutna kiniamkhiat takpi ding ci. I kam pan bel kiniamkhiat baih lua e, kei bangmah thei lo, ka laisai i cih pong a i kiletsak mahmah na na hi zawsop thei. Kei a kipan i kam maw? Kei bang hi leh ka laisai bangmah thei mahmah kha ngei cin phun lo maw? I phunphun si e. Hi lo hia? Ci lo maw? Ka laisai i lawm i gualte tawh na sem khawm, i phun nading, i han nading tam kisa. A hiang lah kei bangmah thei lo i cih se ciang bangmah thei kei leng Pasian in hih ciang upna hong guan ding hiam? Hi lo maw? Bangmah thei lo khat in koici bangin thu thei thei ding, thu um thei ding? Bangmah thei keng ci leh Pasian thu na leng a thei lo ding hi mawk hi ve. Ahi na i sang siam hiam? Ina kiniamkhiatna ci-a tua ei mite i kiniamkhiatna valkaina a gen nuam zaw hi hang ci maw? Kiniamkhiatna man lo valkaina hi na. Jesu i neih takpi ciangin ah i lungsim sungah i kiliatsakna, i kiphatsaknate zong hong nem zaw ahihna tua pen i nuntakna sungah a kilangkhia thei ding cih a behlap, bang ci a behlap hi kengin tua khat mate tha a kipia nuam, a kihawmsawn nuam hi zaw hang cih maw? Gen nuam ing. Tua ciangin ah sin nai loh lano tungtuang ci. Hih sungah tha ngah phadeuh ing. Siamah nuna phone message ong khak tak ciangin ah, aw, ci pah nungin, siapan zong thei ding, nisim a Lai Siangtho i sim hanga i bangah i thangah vet lo om e. I genkhiat ding a om vet lo hun om e. Bangmah, bangmah sim pong hi lel, khiatna nei vet lo. Sim phei mang zo hi lel, khiatna nei lo. A hiang, Topa bang hiam na deihna ci, thu ngen kei. A lamdandan zan nitak dong ka thugen ding khat zong ti cha nai lo. Hi zen ai ve. A hiang a, nungakte kianga nong huh kul ding hi, tena teng bel ka lungsim sung suaksuak, ong suaksuak in ah, tua teng gen ding bek ong suak. Ahi pen, a Palm Sunday hi a, bang hiam Topa na deihna, bang gen peuhmah ding ka hiam, ci-in ah. Zan nitak thu ngen, tu zingsang thu ngen, kap kei liang e, tua tak ciangin ah, ka nuntakna sungah ci-in, kei a dingin ah Pasian hong hilhna hi inteh ci-in ah, i nuntakna sungah, hih sin nai loh lano a cihna, kei nu khat ka hih manin, nang nu khat na hih manin, pa khat na hih manin, i tate sin nai loh cihna munah, mawhna a thei nai lo i tate. Mate, lungsim hoih lo cih a thei nai lo i tate. Sin nai loh lano bangin ngaihsun ni. Sin nai loh lano tungah, mawhna a thei nai lo i tate tungah, Jesu tuangsak hi lehang, Jesu neisak hi lehang, a manphat dan. Ahi na, amen. Jesu tuangsak hi lehang, i taten mawhna thei nai lo hi, khialhna thei nai lo hi. Tuate sungah Jesu tuangsak hi lehang, amaute nuntakna a neu pan hong kikhel ding hi. Lai Siangtho ah, Paunak a lian 22 a neu 6. Mate, naupang khempeuh in lot ngah hi. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial lo ding hi ci. Sunday school ah kicisak e, inn ah i nu le paten cisak e. Nu le pate a ding hi zaw hi ve. I tate a ding hi lo. Nu le paten i simsim ding hi cih tha kipia nuam hang e. I ngahngah hi, i theih luat hi. Ahi na, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial lo ding hi. Sin nai loh lano tung a tuang Jesu, tua mah bangin i tate, mate, bangmah thei nai lote Jesu neisak lehang, a nuntakna sungah Gumpa Honpa in sangsak in ah, naupang khat ahih manin lampi man a cih Jesu a nuntakna sungah a sangsak hi lehang, a teek dongah lam pial lo ding. Ei tawh kum tampi a om ding hi peuhmah lo hi. A neu lai uh themvei sung bek Pasian in ei kep dingah hong piak na hi a, ei kiang panin pasal nei ding, zi nei ding, mate ta nei ding. A nu a pa i hihna, saingta saingde, Kawlten saingta saingde ma pai uh. Amau nupa a kiteng a kingaite kipaing kithei hi ci maw. Tua mah bangin ah ei pen a kisai bek hi hang a, a kipaing pai nawn lo hi hang. Tua mah bangin ah i tate a neu lai-in lampi man i totsak ding. Tua hileh a neu lai-in Jesu Gumpa Honpa sangin ah na nungta limlim peuh leu pen haksatna a tuak uh zong, mate, pasal a neih uh ciang, zi a neih uh ciang, Jesu na thokik ding hi. Dena i muh singkungte mah bangin keu hi. Ka inn nung vua ka gen sapit kung mah bangin keu hi. Ahi hang a kimu thei lo. Topa Jesu Gumpa Honpa na sang ahih manin a zung na keu lo hi. Amen. Tua hi ei ka gen nopnapi. I tate nuntakna sung, ei nuntakna sung, bang hunin nang Jesu Gumpa Honpa sang na hia cin kiban dot hi leng, neu lai-a a piangthak le gol khita a piangthak hi kibat lohna, i muhna, Pasian mai-ah zong kibang lo ding ci hi. Bang hang hiam cih leh a sianna a semsem khat pianthak Pasian theihna le neu tunga Pasian hoihna tawh Pasian Topa Jesu Gumpa Honpa sangin ah a nungta khinkhian mi khat i nuntakna pen kiteh thei lo hi ci hi. Sia tampi takte gen zong za ngei khin ding hi hang. Tuate in ah ka nuntakna sungah hong thaksuah in ah, tuate hong phawng kik in ah, tuni in ah Pasian in hih pen kei a ding bek hi lo, hih tenga ei nu le pa teng online pan hong ente a dingin ah hong genkhiasak nuam hi ding hi ci-in ah, tuni in ah a thakin ka thangah mahmah le ka thalak ngiatna, ka khitui tampi tak luangin ah tu zingsang ken zong lamdang sa ing. Pasian Topa hih pen nang deihna hi ta a maw ci-in ah phawk ngiat hi ing cih tua pen hangsan takin hong pulak ngam hing. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin ci hi, i tavuan hi. Pasian in ta 10 hong piak leh 10-te i kha nang khut sung om hi. Ahi dia, nih a neiten nih hi, 10 a neiten, nga a neiten, thum a neiten, ko bang khat ci lang khat. Mate, tuate pen i na i sep ding, sin nai loh lano tung a tuan ding pen ei tavuan ahi hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hang, tha kipia nuam hang cih nong na ciaptehsak ngiat ding uh leh i nuntakna sung i zuih ding, i cin zawh dingin ah, i kalsuan khop dingin ah kizawn nuam hi hang. Tua khit ciangin ah maikal sung pen Holy Week a cih mah bangin ah, a siangtho nipi a cih mah bangin ah, siangtho nipi sungah Topa Pasian deihna bangin ah bangci hanciam ding ka hiam? Mite in ahih leh ni 40, mate, thawhkik ni ma ni 40, February kha panin ah sa ne lo ahi zong, buh ne lo ahi zong, tunai ciang i zakzak Facebook tang cih mah ahi zong, ai dia, Instagram te pawl tang cih dan maw. Tua dan a tuamtuam maw. Ai kei leh game khawng ahi zong, ai dia. Ai kia leh bang ai a, Monster khawng, ai dia. Tua dan khawng ni 40 sung tang ding cih khawng ahi zong, ni 40 a tang om. Tua mah bangin ah ni 20 a tang om, ni 5 a tang om cih bang om toto in ah, tun bang ei zing ciang Palm Sunday ci leng, nipi khuavak ni pan maikal nipi ni dong a tang bang hi lehang, ni 5, ni 6, ni 7, mate, maikal bup bang Holy Week a cih mah bangin tua sungah ka lungsim sungah sianthona koih in ah, mi a sia ka muhna hemkhia ning ahi zong i tan nading, mate. Amen. Tua khit ciangin ah mi ka huh theih nading, bang lampi tawh huh thei ding ka hiam? Mi ka gensiat vet loh nading. Nupite, kei a kipan maw. Mi ka gensiat khak vet loh nading ahi zongin, tua khit tak ciangin ah lam ka pai tak ciangin ah ahi zong, mate, mite a nawngkaisak ka hih loh nading, tua bek na leng zong i tan ding na hi hi. Zi pai, i kianga te in ah hong phu kei, hong kheng nuam kei. Amau ei sanga a busy zaw dan khat a cisak, cipak se leng hong nawh kei uh, awn ziau ding ci zong tanna nam khat mah hi. Ei kiheh lo ziau. Awn ziau leng ei kiheh lo. Va pai teitei lehang ei i heh suak e. Tang kihem ziau. Tua zong tanna mah hi cih maw. Holy Week nipi sungah Lai Siangtho zong tam ka sim zo zaw deuh hiam? Ai dia. La zong kei bang la ka uk sam lo hang, la ngaih lampang bel siapan la na ngaih ciang bel lot nga cin, ama long thauh den kei cin, nang bel la ngai lo nawn ken la sa vet in hong ci na, sa bel sa sam kei ning in maw, siam lo kai ciang, Nu Lun Tawng te pawl sa leng kei minthang lo kha leng cih dan khawng zong hi maw. Ina a nung lamah pai ni. Tua khit ciangin ah, Maikal sunga ding mah ci to ni inah, Philippi a lian 1 a neu 29na sungah, nidangin zong gen ngei khin ing khangno hun inah, tua ciang hunpi ah zong khatvei gen ngei khin ing inah, Jesu i a thuakna mate. Philippi a lian 1 a neu 29na sungah, bang hang hiam cih leh Khrih nasep nading, Khrih nasep nading hunpha zong note tungah a hong kipia hi a, Khrih upna tawh ama na a sem hi bek loin thuakna tawh zong a sem ding na hi uh hi ci hi. Khrih i upna hangin ah dena i genteng i thuak ding. Mite nawlkhinna thuak ding. Ai dia, mite pampaina zong thuak ding. Mite in nang a zung tawh Jesu tawh kizom gige napi cin keuteh hong ci amau muhna e. Ei tawh kisai lo. Mi gen khong a kei bang mi gen ciang puk baih mahmah, khasia mahmah. Ahi hang i puknate pen tua puk baih i kisaknate pen mihing i hih manin ah kipuk thei hi. Ahi zongin a zung kip i hih manin, i zung nungta, a zung nungta tawh kizom i hih manin bangmah hun in ah puk cipin si cih bang om ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah leitungah mihing i hih lai-in dena i genteng i nuntakna sungah tuak ding hang a thuak zawhna, kisapna, gennopna hi in ah khat veivei tak ciangin puak hak i sak, thuak hak i sak, mi kampau ahi zongin, ei kampau hang a haksa i sak ahi zongin, na khat peuhpeuh ah thuak hak i sakte pen Pasian in, Jesu in singlamteh tungah hong thuaksaknate ngaihsun kik lehang, ei a ten cin vom cia zong hi lo mate. Tua ahih manin ah thuakna tawh zong Pasian nasepna sungah a nungta, Pasian nasem i cih tak ciangin i gengensa, i zakzaksa thu om mah bangin ah mi khempeuh Pasian nasem hi hang. Topa Jesu gumpa honpa a sang mi khempeuh i sep theihna panin i innkuan a ding a semte, i tate a ding an i huanna bek ahi zongin Pasian nasem mah hi hang. Pasian tate thu um mi ahih khit nungsangin ah tuate an i huansakna, puan i sawpsakna, inn i hahna khempeuh pen Pasian tate, Pasian ta naupangte, a liante, i pasal, i ta, i zi, i tate, i pattahna, i thuakna khempeuh pen Pasian nasem vive i hihna, tua pen thalawp tak le mate lungkia lo taka i sep ding hi cih tua zong tha kipia nuam hi hang. Johan a lian 12 a neu 19na sungah, tua ciangin Pharisee mite khat le khat kiho uh a, bangmah i cih zo het kei hi. En un, mi khempeuh in amah a zui khinta uh ahi hi, a kici uh hi ci. Mite in bang bangin hong gen phial zongin hih Lai Siangtho kammal in bang ci a, bangmah i cih zo het kei hi ci. Pharisee mite in ah amaute pen leitung pilna nei-in nuamsa in ci ni ei, thu thei in ah. Ahi zongin Jesu a nei takpite pen, Jesu tawh a kizom takpite pen bangmah a cih zawh loh lam uh, a nungta Pasian tapa ahihna a um takpite pen bangbangin a langpan uh zong a puk ngei lo. Mate, Kawlte a bang ei a, bang hi pak a le, pit tain thau. Pit tain thau bang, bangzah tangin na khuk zong a ngei mah a ngei den kei, kitung kik den kei lel mate, ama ngei mah a ngei. Tua mah bangin ah bangmah i cih zo kei hi ci. Bangmah hong kicih zawh loh mun dongin ah thuakna, mite zetna khempeuhte sungah hihte khempeuh a nungta ngiat, Jesu upna sungah a nungta ngiat hi dingin ah, i thuak ding. A citak zo. Mite i bangmah hong cih zawh loh, hong ze-et zawh loh, mate, hong tuksak zawh loh mipa minu i hih dingin ah Pasian min tawh kizawn phapha hang. Maikal ah hi leuleu ei, Sia San Tu hong pai ding hi ta. Tua dingin ah bang ka kiging hiam? Bang i kiging ding hiam? Ama hong pai mana kiging ding i hih sangin, mate, leitungah i ciapteh ni, ni manpha mahmah Good Friday hong tung ding, Easter Sunday hong tung ding. Tua tak ciangin ah bang tawh ka kipuahpha ding hiam? Bangin ah kei a dingin ah ka nuntakna sungah, tu kum a ding ahi kei zong, mailam ka nuntakna, a beisa ka nuntakna sungah ka hoihna om mah bangin ka hoih lohna tampi om ding hi. Tua tungtawnin hih tung panin bang hiam ka kipuah ding? Ei le ei i kigen sangin mi thak khat in hong gen ciang kithaksuah ahih manin ah, Sia San Tu hong pai tak ciang ama kammal tungtawnin Pasian Kha Siangtho in hong zangin kei a dingin bang la ding ka hiam? Kei bang kiging ding ka hiam? Ci-in ah a kigingsa in lungsim kigingsa, kihongsa in i om dingin ah zong kizawn nuam hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing ei. Jesu in ah zawhna tawh Jerusalem ah a nuntakna ah Jesu zawhna mitsuan in ah leitung na khete khempeuh thukhupna maw, leitung na khete khempeuh zo in mimal kim ahi na zo dikdek khin bek tham lo in ah sin nai loh lano tungah Jesu hong tuang in ah hong pai in ah Jerusalem khua sungah mi tampi takten ama thu um mi tampi takten zui in ah minphat in ah minphatna a ngah mah bangin ei nu le pate in tuni takin ah i tate a dingin ken e leh ka tanu, ken e leh ka tapa, ai kei leh ka pasal, ai kei leh ka zi, mate ka tate thawhkik tawh kisai, Palm Sunday tawh kisai ahi zongin sin nai loh lano tungah Jesu a tuan mah bangin ka tuangsak zo hiam? Hih Palm Sunday le Easter kikalah ka tate, ka innkuan, ka zi, ka ta, ka pasal le ka tate bang ciangin ka kalsuanpih zo ding hiam ci-in ah a kihanthawn le tha a kipia le a kizawn phapha nuam hi hang. I zakna khempeuh tungtawn in ah i biak Topa Pasian in ah i tan ciat ding, i innkuan sungah i mimal ah hong zang ngiat in ah hong nuntakpihsak ta hen cih lungdam ei. In ah tawpna ding in ah, mate, tawpna la ding khat, hehpihna tawh hong saksak un la ci ni in ah, tua khat maw. Hoih sa mahmah in tu zingsang a ka cih dan mah ka kigingin hang gin bang lo ahih ciang a, tu zingsang hong suak in thungetna sungah hong suak hi in ah Pasian deihna khat om hi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. I vekpi-in a ding to ni. Lungdam ei.